Meraba, dostum! Baq, nasıl güzel renkler bar! Mavı, sarı, beyaz, qara, mor, qaverenki, yeşil, pempe, portaqal tüsü, qırmızı. Kel, beraber tekrarlayıq. Sarı, yeşil, pempe, portaqal tüsü, mor, qırmızı, mavı, beyaz, qaverenki, qara. Qırmızınen beyaznı qarıştırsaq, pempe olur. Qırmızığa sarı qoşsaq, portaqal tüsü olur. Mavınen qırmızını qarıştırsaq, mor olur. Sarı ve mavı tüsler qarışsa, yeşil olur. Portaqal tüsü mavınen qarışsa, qaverenki olur. Bu, kök quşağı. Onıñ qırmızı, portaqal tüsü, sarı, yeşil, kök, mavı, mor tüsleri bar. Kel, beraber aytayıq! Qırmızı, portaqal tüsü, sarı, yeşil, kök, mavı, mor. Kök quşağınıñ yedi parlaq renki. Bir, eki, üç, dört, beş. 6, 7. Ne de güzel renkler! Şeñlendik, eglendik, çoq tüslerni ögrendik. Mavı, sarı, beyaz. Qara, mor, qaverenki, yeşil, pempe, portaqal tüsü, qırmızı. Sağlıqnen qal, dostum!